Inut Tata Mobile kevek Dipendra Phangcho pu inut abangphu Hamren Central Jail arlo kopi koson pen lone apran kedam nang. Sarihajan Sand and Stone Supply Association asai hem adung along ihum Alto agari ahir ingtangrak pen kachingkoi. Team KAF 11 lapen Team MSC 11 angbong friendly football match kapathupon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajiriklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Inut Tata Mobile kevek Dipendra Phangcho pu inut abangphu Hamren Central Jail arlo kopi koson pen lone apran kedam nang. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlo Chinthong Rong Karbi asarthe Lunse Rongphar amekar Dipendra Phangcho patove porphai hini ra minute thomkep apor malom Hamren Central Jail arlo along amat kopi koson pen lone apran kedam nang. Lasonsi labangso Dipendra Phangcho kithilot alam ke aputhak Nijang Karbi Anglong Superintendent of Police aphan karcho ahut nangkethandun ateng ke patove ajo Hamren Central Jail arlo ancho-et pen mek kejangpo pu ahut chitim alam hingbom ahutsi menmen anghu pen angpip vang aretlo. Amat tongsekot pensi kelangji aphan pura Hamren Civil Hospital along anponlo, bonta apran damjuilo pusi pherangke athengno nangthandun. Tangte non Superintendent of Police pherangke athengno nangkethandun alam thelen non angton pen arju-ik sinang. হয়, মই সেইটো বস্তুৱে খবৰ ল'বলৈ মই ইয়াত নিজে জেলত আহিলোঁ। মানে বৈঠালাংচু PS case number 94/22, 379/511 IPC তাত ৰেজিষ্টাৰ হৈছিল। এই মানুহকেইজনে পৰহি ৰাতি এখন পাৰ্ক কৰি থোৱা ৰোড ৰোলাৰ গেছেদি কাটিব আহিছিল। ৰাইজে তেওঁলোকক ধৰি পেলাই পুলিচক সমজাই দিয়ে। তেওঁলোকক যোৱাকালি ইয়াত ফৰৱাৰ্ড কৰা হ'ল। চাৰিজন আছিল, দীপেন্দ্ৰ ফাংচ', বিক্ৰম সিং সেনাৰ, ৰাজু তেৰণ আৰু পুতুকন ৰয়। তাৰে যোনজন দীপেন্দ্ৰ সিং ফাংচ' আছিল, দীপেন্দ্ৰ ফাংচ', তেওঁ ৰাতি ইয়াত বোলে বিচনা চিচনা পাৰি আঁঠুৱা লগাই শুব ওলাওঁতে ক'লে যে মাথাৰ বিষৰ কমপ্লেইন কৰিলে। মাথাৰ বিষৰ কমপ্লেইন কৰি পেলাই অলপ যেতিয়া বেছি বেয়া হ'ল, এওঁলোকে মাতি পেলাই তেওঁক চিভিল হস্পিটেলত এডমিট কৰিলে, হামৰেণ চিভিল হস্পিটেলত। তাত ৰাতিপুৱা তেওঁ 4টা বজাত ঢুকাই থাকিলে। সেইখিনিয়ে। বেলেগ তথ্য চাগে পাইছে নেকি? একো নাই, একো নাই, একো ফাউল প্লে নাই। মই তাৰ বাকী লগত অনা যোনকেইজন আহিছিল তেওঁলোককো মই সুধিলোঁ, তেওঁলোকেও কৈছে যে একোৱে হোৱা নাই, সি নিজে কমপ্লেইন কৰিছে। তেওঁলোকো আচৰিত হৈছে যে কেনেকৈ ঢুকালে, কাৰণ ধুনীয়াকৈ কথা পাতি আছিল অহাৰ লগে, তাৰপিছত হঠাৎ সেই মাথাৰ বিষ পেলাই কোৱা কৰা বুলি কৈ পেলাই তাৰপিছত ঢুকাই থাকিলে। এতিয়া PM কৰিছে, ইনকুৱেষ্ট কৰিছে, PMত ওলাই যাব। কিছু লোকে ছাৰ ক'বলৈ মানে দাবী কৰিব বিচাৰিছে যে যোৱা পৰহি দিনাখন থানাত আৰক্ষীয়ে খুব মাৰধৰ কৰিছিলে বুলি। নাই, থানাত মাৰধৰ কৰা একদম এবছলিউটলি মানা আছে, নামাৰেও। আৰু সিহঁতক চাৰিবাৰকৈ মেডিকেল কৰা গৈছে। ইয়াতো জেইলাৰেও সুধিছে তেওঁলোকক মাৰধৰ কৰিছে নেকি, কোৱা নাই। এতিয়া মই লগত থকা কেইজনকো সুধিছোঁ, তেওঁলোকেও কৈছে যে একো মাৰধৰ কৰা নাই, ৰাইজে ধৰি দিছে। বস্তুখিনি যিহেতু পালোৱে, চব ৰিকভাৰে কৰিলোঁ, তাহাঁতক মাৰধৰ কৰা প্ৰশ্নই নুঠে। Lapen halapu kithilot Dipendra Phangcho achor Sika Hansepi abang pherangke atum karjo ahut nangkethandun ateng ke patumi ningve Tata Mobile reserve nangkehangpon kidun ahut Singdoloi arong along kopine kanghudamji aphansi Tata Mobile reserve nangkehangpon pusi nangpachinidun. Lasonsi Dipendra Phangcho abang kanghudam pu chininesi dunjuilo. Lapen hadak adim along amat Ulukunchi outpost along raikom asaikhi atum dunpaksi nep ingnangdun cheklo. Amat Baithalangso Police Station raikom asaikhi arideng paridengdetlo. Laso aphi thu Hamren Central Jail an salonsi koson kopi penlone Dipendra Phangcho abang asomar bangphli lapen achor Sika Hansepi anparta akorte ingjir atum aphan che-o tekangsi bangso apirthe pen che-o tekang buplo. Bonta kopi kosonlone klardak pen non anta lapu anat police atum lapen kithilot ahem asor atum pherangke athengno nangkethan ateng ke kacheton avedet asonsi thekponlong. Lasi ahokpet labangso alam ke aputhak kopima lake mo aporsi ilitum aphan ethanpo. Tangte non kithilot Dipendra Phangcho ahem asor nangkethandun alamthe le non angton pen arju-ik sinang. Kopuson pensi nangli hem asor lapuson ghotona kephek lo than-ik ma? Hoklo ik lake, neli hem asor ghotona pholam abangke neli kene lo. Gari ate bang. Anong ve ke ne tang ho. Gari malik abang ke toidunlo he. Toidun long ke, neli hem asor abang ke kanghu tip putin te, amatsi tip nangdun neng pu tang ho. Amat dunlo hadak lelo. Koson ne jaga benta? Singdoloi. Singdoloi lelo. Amat hadak lelong ke. Amat pasun et. Hom, pa ga police atum pladun pak tho. Pladun paklo, anke. Pladun paklo, anpar ke vandetlo. Driver anta vandetlo, halatum anta vandetlo. Anke halatum an vandet, driver an vandet pen, anke hala malik abang ta kacholaiji kali, gari si olai paphrang lang vel he. Ani benta. Thana along ta. Nelitum thana, hadak thana beng lang tho. Ijo arni si ke beng, nelitum agom chelongle. Chelongle anke dak Boithangso vanlo. Boithangso abang ke nelitum ajo baji throksi agom chelongle. Nelitum aphan abang nangthum si anke neli osomar lahai osomar keponlo, damlo ajo. Amat hadak abang ke OC abang haipi. Nelitum ha. Kodak OC abang lo? Dak Boithangso OC. Boithangso OC. Kopilo nai bo? Biat to nangmari chek. Alo lutlongle nelitum ha. Anke hor kangri pini amek ta er hang hung si do. Amat neli abang ke jam noi OC lingli ni nangphere re pu amat neli abang ke tet pulo. Neli ke lang am te lang am pu amat nelitum dut chok. Ke lang damle. Amat koson son lo nangreng sulo ma, nang sulo ma, o ne reng susi, ne susi, si nangchethan he. Abang nangchethan ai he alam. Laso alam lo. Tameng kita osomar bi aklenglo labang adak bam long ke, kebi osomar bahing nan na. Kebi ke lapen homan na ho. Lapen homan no kebi ke. Lare he. Te, police atum ketheng kechok pen station kepho pulo. Oh, kalanglo. Dak abang ke nelitum Boithangso along abang ke, kini ke mesen ke. Normal si do, chethan pek thi seta mesen. Medical treatment ta normal, Boithalangso ke chethan do. Oh, jatlo mesenlo dak pen ke ingnek soi si kedam. Anke thana ta dam tho. Hadak ta doctor along kedamlo, doctor report abang ta mesen pu jat he. Anke alangtum dak pen ponlo. Tovar bengtong ketheng ponre chok ponre ni pilun he, anke aphu ta ik bang bung si do. Nelitum tobe kachiphodun ke oxygen kup chok nalo. Nelitum, anke nelitum aphan nangchinghong chot nalo ni pini. Anke police atum bahing do. Alangtum hala gari ta do. Laso gari pen pon tame, doctor hem kebi pilo akreng han kali mati lahai bostu ke. Keso serious pulo ta emergency pusi nangpon pi tame. Alangtum si api apolo mati. Non ke dak pen pon tanglo pulo te alangtum pari. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen Longki Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Sarihajan Sand and Stone Supply Association asai hem adung along ihum Alto agari ahir ingtangrak pen kachingkoi. Pini Matijong achiklo niphai 14 arni adap porphai 9:30 apor malom Bokajan Police Station keparlo National Highway 39 Sand and Stone Supply Mahaldar Association asai hem adung ahir ingtangrak pen ihum Alto kachingkoi. Sonsi apran kedam inut lapen inut ahir ingtangrak pen areng ahu soponlo. Non amat amen lapen akur pangthek ponlonglelang. Anparta bearing registration aphai lake AS 51 BA 9165 pusi pangthekpon. Lasonsi do-an asai amo sitame Bokajan Raikom asaikhi atumsi cheparidengponlo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Team KAF 11 lapen Team MAC 11 angbong friendly football match kapathupon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Deikrum Athoi Juipathu aklam along patumi Matijong achiklo niphai 13 arni nerlo porphai 2 apor malom pen Karbi Artist Forum Nilip Province atum patirpi ponsi Team KAF 11 lapen Team MAC 11 atum angbong friendly football match mesen pen pathupon. Non akai pirthe along ason ason akeso ke-ong lake ason dawai daru ahormu kijumput ajoksi monit abang arpum along sitame kelak keleng ke aini pen chenglok okpran aphan kemesen angthek ave. Lasi kapathu ahin pen okpran kaiketa kemesenji aphan akenangsot. Lasi lahai asai amo matha dam-et pen Karbi Artist Forum Nilip Province ahin pen patirpi ponsi friendly match kebi patirpi ponlo. Lapen mesen pensi labangso kepathu chunpon long pamelo. KAF 11 atum aphan Team MAC 11 atum goal phli thap ponsi MAC Team 11 atum chepahai ponlo. Patumi labangso friendly football match kepaman pon along Nilip MAC Pabitra Rongpi sitame chetongdunsi kehai anong-e chepalongdunlo. Karbi Artist Forum mate KAF team captain nongnam kachethang klong kacheparjan abangphu Katharson Ingti pen kaningje pon ke kapathu kethekser pen seta pirthe kerengji lapen methang akeng kacharjapji aphan avarsai thepik lapen anparta voreng anghoi kelong avarsai thetan pusi ningje pon. Lapen anparta okpran aphan sitame kemesen avarsai thepik puta ningje ponthu. Halapu Karbi Artist Forum Nilip Province Advisor Boson Rongphar Deopani College Principal pen kaningje pon ke KAF Nilip Province lake kethek ason an chepaklang a-platform lasi football chot kalisi ason ason kesoi keret hirjir lunjir kaboche ason asai an sitame kevangji along ansose kapaman ponji aphan ningje pon. Ilitum Karbi Anglong Artist Forum Nilip Province pen patirpi pon football friendly match, MAC 11 lapen Karbi Anglong Artist Forum Nilip Province 11 a-team pensi pini friendly match pathu ponlo. Si neli ning arongpik si ilitum Karbi Anglong Artist Forum atum aphan neli akiru piji, alangtum kelun along chot kali sitame kepathu along sitame alangtum rat aphan, players atum aphan ning nangpirung pon, lasi neli atengsi neli itum Kathar Sangho lo, alangli ke Karbi Anglong Artist Forum advisor lo, lasi alangli Nilip an vangsi Nilip players atum aphan ning nangkeparungpi apot alangphan neli kiru pi parpiklo, lasi lasonsi ilitum all round anatthu sitame itum development dun nangji, itum kepathu along sitame non ilitum isi good example lo, itum Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli itum aphan isi ahomo city along sitame 10 crore, 10 crore stadium nangselam pilo, pen Diphu along sitame isi mesen a-stadium alangli selam pilo. Lapen alangli methang sitame arnivang ta badminton kepathu abang alangli o-e, arni kangsam apor baji 6 lo pulotangte alangli field an lepo, field an damsi indoor stadium along damsi badminton pathupo. Thik lason thakthak ilitum Kathar Sangho sitame isi good example lo, itum players atum aphan ke alangli sitame kaita badminton kepathu lapen lason kaprek kaprek anatthu sitame kelun kekan along sitame alangli sitame ning arong chipipik lapen Karbi Anglong arat aphan alangli isi encouragement nangkepi, nangkeparung pon, aning nangkeparung, lasi alangliphan itum choro nangji. Lasi pini Nilip along sitame mesen pen itum labangso friendly match itum pathu longlo, lasi ahok lo itum mesen playground ave, lasi laso playground Koilamati a-playground sitame mesen a-playground kaselamji aphan ilitum DPR selam-etlo, lasi Koilamati along sitame isi adim abang do, field abang kethetan lapen ladak gallery hai keselamji aphan lapen indoor stadium keselamji aphan ta adim do, lasi laso Koilamati mini stadium along sitame itum mesen a-stadium keselamji aphan si nelitum matha bomlo lapen DPR sitame itum selam bomlo. So, avarsai nangpi apot suri suri kardom pajirlo. Si pini ladak Nilip ahavar Daigrung Makor labangso playground along si friendly match kipi pon. Karbi Artist Forum Nilip Province, Karbi Artist Forum Central Committee la cherapet pen, lapen Nilip MAC Team 11 alangli pen playground along pathu apot itum ning arong lo, neli ladak jongjong pathudunlo, kecheng pen kejutang. Lasi labangso kipi pon objective mate kemang ke lalo, isi relationship je nelitum ladak central committee pen sitame ladak regional mate province pen asonsi nelitum isi relationship mesen pen lapen isi abang ke je isi itum kepathu ahin punoi mate music ahin punoi, kelun kekan punoi, laso ahin itum atok ano ta isi encouragement kepi pon, ladak talented osomar atum do je Diphu an ke heloving non, Diphu jongsi khela lo punoi, kekan kelun program lo ke anuttin ma ke ledin lo, laso apotsi neli mathalo je alongtin a province ta nangji, lasonsi non. Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.